Omuyego monene bwoko mwarigania inka waziri w'ekipara serikali ya kaunti ya Kisii Cyrus Nyabicha gokorekana asensemo ya Motonto eyo kutoka sebunge ya bumachoge chache kaunti ya Kisii ase omugoko monene onomuchengo obagoko enekiwa abarai ao gati ababa waziri korwase kaunti ya Kisii nigo baikirana abo barokyo mugokobo na kuganyo kubwatarana korokana eryo gokora magendero ase kaunti ya Kisii. Nyabicha nago keregetamu kerekyo asairanirya ngambia muno ase kaunti ya Kisii asoko mwaribaga na koreira yogo chigoikerania lya bwenderete ase omwananchi muri keito Sara Nyarangi ontita na ikirana sayo na gotwariganirya roboti ruabene pasese nibono toseri twensi asumuzangirikano muima wetera serindera Kristo mabolito amen amatera ebiririato ebichuli netengo nigo yabwatanse asegetigie skuru yoboroso ya Nyamaonde ensemo ya Motonto ebunge ya mumachoge chache asomo yegabwo kumwariganyanka omwaziri w'ekipara Gusii Roads and Infrastructure Cyrus Nyabicha Ebyombe ao gati yabo abawaziri ba serikali ya kaunti ya Kisii mbaro chinkwana chabo asiba musegeta Nyabicha elioko bwaterana na gusikia kaunti bosio asanonya nabo bakwanira mangana ao arengete abamenyi olwairo bono bolwero bokoro kubuga kanza especially esabangina ego kunali ese nyomba ya irara moli ade mondo taliko chiomanya nakitiagara na rana tikankwane ikiagara na boko babuya ikabunole ikabana na intendega lakini orwale totamanyeti abantu pengine mwaikulenga muganata kwelika ase amangano moyo imanyetenga mangana ro makamake lakini togendere kwelika tunyale kutoka ase database abanyakonda boigo mbarwekewa gocha somo waziri asebatiana gocha komobwatesia omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati naba waziri bonsi Siri noyomo wekyombe kiti abanyakonda is a member of Kisii Contractors Association nakimoga beba na into to beba iga waziri as long as Somoyo we will support you Nto tuacha burebu kwega teba abasani gobako gende meyega tobwate no iboko iboro pasta o iboko kwa no iboko nywa mutari boibo lakini bono yo oyino ibungo yego monene yatogara kware tiro borabu gase kinyuri kiga omwaziri Nyabicha nigaorokia omogokoye asate baguchya kurobo koreri asabanto bonsi asamwiraniri omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ngambu ya mono asokomochora buna omwaziri. I am kindly asking you, the great people of Kisii, to accord our governor the necessary support so that he can improve the livelihood of the people of Kisii, who fully supported him in the August general election. For example, njenoyo mtu abwatera neteto kaira abana chipolitechnic wachiete baona abange njenyabulumba asi bachiro almost 459 wantail balegere 120 wasiri we education na chigo obisa gende gasibwa kwa moso capitation abana obaka niruba so mechi polytechnic. Sara Nyarangi ontita Ndizi TV.